إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lot sintom, kouma enn personn li pou kone ki li finn posede par Shaytan, savedir ki dan so lekor ena prezans de djinn, seki nou trouve ki sa individi la, li koumans perdi latet. So memwar koumans afekte e ena mem inn vinn fou konpletman. Pou ki enn personn li ti Sintespri, latet ti bon, apre alafin nou trouve li'nn vinn enn personn ki fou konpletman, li pa enn kou, li'nn bizin koumanse par vinn fou, lerla alafin ki li'nn vinn enn fou o konple. Kouma li koumanse, bann frer e bann ser, nou trouve an premie seki apel oubli, bliye. Eski insan li bliye? Wi. Ena plizier bann fakter, plizier bann koz, bann rezon ki fer enn dimoun bliye. Par exanp, li kapav enn personn ki li pe strese boukou, oubien enn personn ki li lor depresion, oubien so latet feb, oubien li enn dimoun ki inn donn li tro boukou responsabilite, inn avoy li komision pou al pran sipermarse, lalis bazar, pey delo, pey lalimier, li pa'nn arive kapte tou. Poukwa? Parski enn imin, li ena enn limit. Tro boukou kiksoz, li pa'nn kapav asimil tou, enn, de, trwa, li'nn bliye. Mwa e ou, nou tou inn pas ladan e nou ankor pe bliye. Enn zafer li normal parmi nou insan. Me selman enn personn ki so latet bon, li pena depresion, li pa lor konprime, li pa strese, li pena mem boukou kiksoz pou li kapte, ni konsernan zanfan, ni madam, ni lakaz, ni nanye, me nou trouve li ti oke, li ti pe rezone, li lir, li konpran, li ekrir, li al lekol, li fer hifz. Alhamdulillah, li ti edike. Enn sel kout nou trouve li koumans perdi so latet, so memwar koumans afekte. To'nn gagn kit kou lor to latet? Non. Ena kiksoz ki pe fatig twa andan. Sipa to'nn al kontan tifi, tifi la inn trayir twa, oubien to pe pran ladrog? Non. Kan inn tcheke, inn verifie, pena ladrog, pena tifi, pena garson, pena pwinter, nanye, pena sipa inn al pran det, linn al zwe lekours. Non. Tou oke, ti enn personn ki, alhamdulillah, li edike, li okip enn bon pos dan sosiete, li lor ordinater, li pe koumans bliye, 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 li pa kapav kapte kiksoz. Sinp, sinp kiksoz, nou trouve sa dimoun la, li pa kapte. Li fini koumans bliye tou bann kiksoz. Li koumans rant dan dout, ebe, ki pe ariv mwa? Mo pa ti koumsa zame mwa. Kouma mo kapav pe bliye? Nou trouve li pe al travay lakaz, li kit so manze, li pe al travay dan loto, li rant dan travay, li kit so manze lakaz. Li bliye so portab lakaz, li bliye portmone dan bis, li kit so parasol dan bis, li persiste, li abize dan bliye. Enn kou tro. Amenn li get dokter, tcheke, donn li bann medsinn pou latet, li bwar, kan fer scan avek li, tou korek. Me selman, li pe kontigne bliye, bliye, li ale, li ale, li persiste dan bliye, sa koumans afekte so memwar. Ziska ki li pe ale lor semin, li rat so lakaz, li'nn fini bliye lor ki sime li ete. Li'nn fini bliye lakaz, li pe rant dan lakaz lot dimoun. La, li inpe grav. E li pa strese, li pena depresion, li pa lor konprime, li pa lor ladrog, li pa nanye, li pena okenn traka. Kan gete, inn al tcheke bout par bout, vremem pena okenn problem, alhamdulillah, ki pe amenn sa. Be, ki'nn arive ou la? Li'nn sanz direksion la. To pe rat to lakaz, to pe al dan enn lot sime, e dan to landrwa. Enn landrwa ki to pa kone, enn lot kiksoz, to gagn drwa rat tou sime parski to nouvo laba. Me dan to landrwa, to'nn grandi laba, to'nn marye, to ena zanfan isi, to pe koumans rat sime to lakaz. E to travay fini, li pe rat loto, li pe al dan loto so kamarad, li pe rantre, kan dir li, hein? Ki mo'nn fer sa la? Ay, ay, ay. Pa ti koumsa, pourtan kontab, HR, latet ti bon. Latet bon. E nou trouve li pe koumans pa pe rekonet, li pe bliye. Ah, to mo madam, twa? To mo misie? Vre, so madam li pa pe rekonet. So misie li pa pe rekonet. So bann pros, la nivo la finn intansifie, li'nn vinn grav. To pa pe konn to loto, to pa pe konn to lakaz, to ladres, to pe koumans pa pe konn to mama, to zanfan, to bann fami disan. E ki ofet to latet bon, to manze, bwar bien, to pa strese, to lakaz enn sweet home, me koman se fait-il? Koman se fait-il sa dimoun la inn vinn dan enn leta parey? Li bien, bien grav. Dan sa ka la, li pa drol ki dan so lekor ena prezans de shaytan. Parmi bann sintom, seki li koumans abim lespri dimoun, li afekte li mantalman, ziska ena mem inn vinn fou. Ena kan inn touse par sa, ki alhamdulillah, se pa dan lakaz kot li, oubien tiatia dan so fami, inn dir, "E, tansion inn gagn djinn, amene," inn gete ki vremem ladan mem. Kan li, sa koumans revolte, li fer li bwar so delo mason, li begne, restriktir lapersonn, rekondisionn li, li fer so bann swalat, bann neglizans ki ti ena, li rekoumans koriz tou, li reintegre, li trap so dinn ferm, ki alhamdulillah, ki alafin, li sorti gagnan, sa finn kit so lekor par lagras d'Allah, e so latet inn korek, inn rekoumans fonksionn kouma avan. Linn arive malad par shaytan, ki alhamdulillah, linn kone li malad atraver bann pros dan lafami, oubien limem, li finn al okip li, finn swegn li, alhamdulillah, dapre kitab, sunna, linn bien. Me ena bann fami, ena bann dimoun, alif bata, li pa konn lir. Aster ou pou al krwar li pou konn sorselri, li pou konn sipa bann touse de djinn. Mousalman pe dir ou la, ki gramatin tanto dan lamizik, enn id bakri, li pa pe konn mem li. Nek li enn non mousalman, linn touse par sa, telman ena pese dan lavi, ranpli ek tou kalite dezobeisans. Bizin va dire vanz pese, vanz dezobeisans dan so lavi pou resi trouv so lekor. Sa kalite la. Linn touse par sa, li pa pe konn mem ki li pou fer. Al get sikiat, bann amenn li kot sikiat, amenn li kot sikolog, sa sikiat la pa ase bon, sa na pe manz kas. Li ale, li pe pran kantite medsinn pou latet, alafin bann la dir, "Nou pa pe konpran. Nou pa pe konpran ki arive." Admet li mantal, koumsa, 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 lindividi inn perdi so latet o konple, ofet ti enn problem de djinn, be bann la finn limit sa lor selman medikal, zot inn bliye aspe spiritiel net, parski se bann dimoun ki lwin avek dinn, get konsekans, sa dimoun la inn vinn fou. Ena mem bann medsin, bann sikiat, bann sikolog mizilman, kan finn prezant zot ena bann ka, kan ena bann fami inn amenn zot pros laba, konsernan bann malad ki li pe gagne, bann aksion ki li pe fer, bann sintom ki li pe gagne, kan inn koumans gete, inn tcheke sa regar ki zot get sa dokter la mem, e alhamdulillah ki bann medsin la ena dinn, zot pratikan, zot fer swalat, zot dir nou pa pou kapav kontign marse, parski la, li pa kote medikal la. Sikolog, nou pa pou kapav fer nanye. Sikiat, nou pa pou kapav fer nanye. Al fer lir lor sa dimoun la, parski sa, se pa enn ka medikal, li plito enn ka de sorselri oubien enn touse de djinn. Ale al fer okipe. Nou'nn gagne sa bann kalite ka la. Donk, lot sintom, seki lapersonn koumans vinn fou, sa afekte so memwar. Nou trouve kan enn dimoun inn touse par djinn, kan li fer roqya lor li, li al dan background, li pa kone de ki pe arive. Kan linn fini gagn so konesans, kan sa finn avanse oubien kit so lekor, "Yo, ki'nn arive la? Ki'nn arive?" Li pa konn nanye. Sa fini blok, sa fini blok so servo. E kouma nou dir, nou dir ki ena plizier bann fason kouma enn dimoun li kapav arive bliye enn zafer natirel, me kan pe persiste dan bliye e pena okenn rezon pou persiste sa kantite la dan bliye, lerla li kapav fortman posib inn touse par djinn. Non pli mo vinn enn personn pesimis mintnan, enn wi, enn non, enn ti oubli, a mo kouma mo'nn gagn djinn, bizin lir lor mwa, bizin lot, non. La mo pe vinn mo prop lennmi. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.